L'écho du coup porté par Cronos flottait encore dans l'étendue primordiale, et le ciel frémissait comme s'il venait d'être touché au plus profond de lui-même. La lumière qui couronnait autrefois Ouranos pâlissait, se dissolvant en filaments ténus, semblables au souffle d'un dieu qui s'éteint. Cronos se tenait sous les cieux vacillants, sentant le pouvoir de son père s'échapper, morceau après morceau, comme une marée se retirant d'un rivage désert. Gaïa observait en silence, mais ce silence portait le rythme d'une force nouvelle qui s'éveillait dans les entrailles de la terre. Elle sentait l'antique oppression se fissurer, libérant un souffle qu'elle retenait depuis l'aube de la création. Les autres titans restaient dans l'ombre, témoins non pas d'un simple acte de rébellion, mais de la naissance d'un nouveau souverain. Ouranos tenta de retenir son règne, mais sa divinité s'écoulait de lui comme du sable entre des doigts tremblants. Son regard croisa celui de Cronos, empreint de colère, d'impuissance, et au-delà de tout, de cette même peur qui avait façonné la tragédie depuis le commencement. Chaque souffle des cieux semblait s'étirer, et le vent portait une plainte sourde, le gémissement d'un dieu chutant hors de son trône. Lorsque le dernier fragment de force d'Ouranos se dissipa, le ciel se contracta en un mince ruban de lumière, puis se détacha du monde, comme si le destin venait de se déchirer. Sa chute ne tonna pas, elle se déploya dans un silence glacial, tandis que l'univers retenait son souffle pour marquer la fin du premier âge divin. Cronos leva les yeux vers la lueur mourante, et dans son regard brûlait plus qu'un triomphe, l'ombre d'une destinée qui s'approchait, une destinée qu'il ne comprenait pas encore, attirée vers lui comme le pouvoir cherchant un nouvel hôte. Dès cet instant, l'air de Cronos s'éleva, portant l'éclat d'un temps nouveau, mais murmurant déjà les tempêtes à venir.